Ng ultuta Mister Tellames, ng ultuta el mo er a olsingel el ngar er a telobengked er chelechang, a chad er a embassy er a Siabal, ng ultuta el mo er a Rokui el orrenges, e kmal ungil tutau el mo er a Badosus er a Ibedul me a Reklai, me a Bilung me a Ebil Reklai, rokui el obekul Belau me a mechesil Belau, a tokubets el sus el mo er a Senate President Hokkons Baules, me a Sabino Anastacio el ngii a Speaker er a House of Delegates, me a rokui el senators me a redelegates er kid er a Olbiil er a Kelulau, me a especially tirka el governors er aika el bek el state, 16 states er kid, me a legislators er aika el olbiil er aika el states, me kmal ungil tutau el mo er kemiu el rokui, me a rechad el orrenges er a press conference er kid er chelechang el August 2nd, 2017. E ouchais e Mister Tellames, er a uchei el kmo a President Remengesau a ngar er a Ponape er chelechang, el ngar er sel second session er a Micronesia President Summit, tia el session a ulemuchel er a Guam er a temel a Micronesia Islands Forum er a April, el ngar er sel second session el kuk di presidents er aika el beluu er a FSM, me a Marshalls, me a Belau, a ngar er sel cheldecheduch a ikel kuk second round er a cheldechederir er a ikel mlo merek er a Guam. Me ak mo ouchais a telkib el chisel er a uriul taem er a press conference, e ng di kede ouchais el uase President a mei er a kebesengei, Mister Tellames, kede mla mei a Chief of Staff er kid a Secilil Eldebechel er a obis, me aki kldmokl el kuk mo start el oureor er aika el betok el ureor, e di douchais el kmo a domeklatk el kmo a Rebluud Kesolei el ngii a Deputy Chief of Staff er a President Remengesau a mle stroke er a kmeed el edei el sandei er a mla me mong. E ngeltengat el sei kid er a stroke e ng mla er tiang a ta er a toktang er a Taiwan, el ngii a neurosurgeon, e chief neurosurgeon er a Eda Hospital er a ngar er a Kaohsiung er a Taiwan. Ngeltengat el sei kid el taem er a stroke e ng dirk mle land er a skoki ngike el toktang el mlo sebechel el omotk er a Rebluud e ng mei aike el rasech el mla er a bdelul, e kudmeklii sei kid el stroke er ngii, e otekii el ngar er a air ambulance er a Taiwan el mo er a Taiwan. Me a ever since then, e ng sbedel a Ambassador Dilmei Olkeriil, ambassador er kid el ngar er a Taiwan, a kmal successful a rokui el surgery er ngii. Mechas er ngii a ngar sel obengkel, a kede mle kmo obekul er a Kambes Kesolei me ng ngar sel obengkel, e ng mengedecheduch, respond, e oungelakel, e kmal ungil a rengul el medengei el kmo a treatment er ngii er a hospital er a Eda a kmal di mlo ungil, me ng melekoi el mei a Ambassador Olkeriil el kmo ng locha di ngar er a eru el sandei, e ng mo sebechel el discharge a Mister Kesolei el mo diak el ngiuing er a hospital, mo sebechel el telkib el kora ouedikel, e kede omes er ngii el locha sebechel di ngar er a edei el sandei e ng merekui er a Belau. Aika dirrek el tekingel a Minister er kid er a Emais Roberts, Minister of Health, el dirrek el kmal blechoel ouchais er a obis er a President el kmo everything is going good. Kede kmal di ngeltengat er a Dios, e kmal mereng a sulir a rokui el chad er a nglunguchil el kirel a Rebluud. Dirrek el mle klou a chellengelel er a obis er a President me aki kmal, we're very happy el uase a rokui el tekoi a di mlo successful, e a nglunguched me a uldesued a melemolem el obengkel me a family er ngii. Di douchais el kmo, kede medengei el kmo a President me a Minister of Finance a mla tuobed el mengedecheduch, a budget er kid er a 2018 a mla tuobed el mo er a Olbiil, ng mle ngar er a first reading, e kede omes er ngii el mo sebechel before a September e ng locha sebechel pass, me kede di mengiil er a tekoi er a Olbiil. E dirrek el ta er a chais er a rolel a llach me a Olbiil er a Kelulau me a obis er a President, tia el major renovation er a airport, e Mister Tellames, el okiu a llach e mo sebechel mekedmokl, me a House Joint Resolution e ng mlo sebechel a President el nguu a kengei er a Olbiil el mo mengedecheduch er a kombalii el Sojitz er a Siabal el mo enter agreement el mo mengetmokl er a airport er kid, el telkib el expand er ngii el mo klou, oltirakl er sel tia el tekinged er a government me a rechad er a Belau el Pristine Paradise, me a le uase kede telkib el improve er a airport er kid el mo ungil el mo er a okiak, mo er ngii a ongeru el chelib er ngii, mo sebechel form, mo sebechel oltekau er a departure me a arrival er a kuk kakerous el floor me ng diak dekeseked, mera el mla mo kekerei a airport er kid, kede omes e kede melai er a ngar er a 100 el telael, mo 160 el telael el tourist er a ta el rak, me kede melasem me tia mla mo mla urungulel a Belau er a kmeed el 20 years el expand er a airport, me kede telilechesii a kildmeklii a bill er a Olbiil er a Kelulau, e send er ngii el mei er a President, ng di ng mle refer er ngii el se kid el osisiu el sils, el dolturk er a Olbiil el uase me lak el bo lebetok a a kengei el dorael er a Olbiil, e er a president me le sebechel el enter a agreement, e mo mesa ikel contract, e nguu a blessing er a Olbiil el move forward er a project, a di mle chimo el longtil a President Remengesau er sel referral letter er ngii el uase sel buk a debo er a ikakid el financing agreements, e ng mo sebechir el melai er a, e ng mo kired el melai er a kengei er a Olbiil, e di ungil besul sei kid, me kede medengei el kmo a House of Delegates a session er chelecha el sils, bo lsebechir el nguu, e kuk lebo er a session a Senate er a next week, e bo lsebechir el nguu. Ouchais el kmo a uchei er a President er a lebo er a Pohnpei, e ng mlo er a Guam el mo er sel groundbreaking er sel mo beches el Palau Cultural Center, el ngii a sel Palau Community Association of Guam a lmuut el olengit er ngii, e uase ng kirel, kede kmal betok a rechad er a Belau el ngar er a Guam, me de telkib el rullii a basio er kid el sebeched el mo er ngii a rechad er a Belau, me ng tia el mlo merek el olbiil, ongetiu el olbiil, through many bills er a budget, e te ultebedii a cherrengelel e ng 150,000 dollar el mo muchel er a ureor er sei, e mo er ngii a matching er a PCA er a Guam, me ng a groundbreaking ceremony er ngii a mle July 30, tia el mlo merek el Sunday el sils, me a President Remengesau, me a Minister Obichang a mlong, dirrek el mla er ngii a rebebil er a resenators, el ngar er ngii a Senator John Skebong, Senator Aric Nakamura, me a Senator Philip Reklai, me a redelegates a mlong, ngar er ngii a Delegate Tilmai Saiske er a Ngerchelong, Delegate Vicky Kanai er a Irrai, me a bebil er a governors, el ngar er ngii a Governor Brownie Salvador, e a dirrek el milengelim er a President el mong, me a Minister Obichang, a Director Brian Melairei er a CIP me a Public Works. A le President el mo er tia el groundbreaking a uase ng kmal ungil blai, ng kmeed el ngar er a 70 feet by 40 feet el klou el blai, ngar er ngii a conference room er ngii, kitchen, walk through kitchen, me a benjo, me ngar er ngii a septic tank er ngii, e klou sei kid el dedu el kmo ng kora di oberbek el cement el chelad, el sebeched el mong e doumeeting, aika kid el kuk teleteled a doumeeting a rechad er a Belau, me a lengar er ngii a event er kid a rechad er a Belau, kede mo er sei kid el kuk basio er kid. A di mle tekingel a President el uase mo oureor a PCA el lolia sei kid el matching fund er tir, e oureor el mengetmokl er ngii el ngar er ngii a sense of ownership er tir, sel oungerachel er ngii el klokled a rechad er a Belau el ngar er a Guam. Dirrek el douchais el kmo a compact funding er a Merikel a mla er ngii a two el bill introduce er ngii a sel olbiil National Congress er a beluu er a Merikel, introduce er ngii a Senate me a House, aike el two el versions a mla pass el mo er aike el teblo el blai, me ng sei kid a kuk dongir ngii el uase ng kirel el ngar er ngii a conference er a between aike el teblo el blai el mo pass er sei kid el compact funding el ngii a 123 million. Di douchais el kmo kede mla mesa er a simbung, e mla mengedecheduch el betok el taem a Ministry of Health me a Minister Emais Roberts el kmo a cases er a dengue a mla telkib el ngmanget el mer eou, mle kmeed el ngar er a 122 er a month of June, e a July e ng kmal mle er eou el mo ngar er a 60, 70, me kede medengei el kmo ngar er a 50% er a dengue cases a mla mer eou. Te medengei el kmo kede kmal mla mo mle kot el ureor el beluu er kid el mla kudmeklii a Oreor, me a Irrai, me aika el betok el beluu er a beluu er a Belau el di mengetmokl, el di melasem el mengesadel, e mengoit aike el rokui el sebechel a rekas el omechell er ngii. Mla mo two el general clean up, community clean up, a kot el ulekodongei a President Remengesau el mla er a executive order er ngii el uase ng kirel a beluu er a Belau el di mo er a ureor el beluu el rokir. E mla mo two times, me kede kmal mereng a sulel sel effort er a dengue task force er a hospital. Kede omes er a TV me a rasio, e te mla town hall meeting er aika el beluu el rokui. Tokuni beluu er Oreor el dirrek el kmal klou a cases er ngii, a cases er a dengue er ngii, te mla mais aika el hang. Klou el ureor a lengar er ngii sei kid el kuk task force er a Minister Emais Roberts el melasem el di mengesadel er aike kid el bo lomechell er ngii a rekas. E a ungil dedelii a uase a rechad a mla mo aware el kmo kede mereched el mo er a hospital a lengar er ngii a kora feeling er kau er a tereter el kesmecher, me a ungil chais a kmo ng dirkak a chad el mad er a June, dirkak a chad el mad er a July er a dengue, le kede mereched el mo mesa toktang er sei kid el a ngii a kora feeling er kid el uase kede socherang. Kede di mereng a sulel a Minister Emais, mereng a sulel a rokui el agencies, me a kabelment er Oreor er a ngeso er tir, me a kabelment er a Irrai, Ngatpang, me a Melekeok, Irrai, aika el rokui el states el tilobed a ngeso er a state government, me aike el cheldebechel, me aike el rokui el teletelel a omeruul el komi el mlo sebechel a komi er tia el Oreor el di merael 24 hours. Me a lak omengiil a tkul a rael, me a rechad a domes e ng kldmokl a beluu, me e di mirrael a ureor el olengakt er sei kid el komi el mo er a komi Steba. Dirrek el mla muchel a ureor er a Public Works, mla mo kmeed el eru el sandei el dodengei el dmo ikel taiar a blil a komi, aike el mlo klou el kora resource el domes er ngii a rengud el beluu, aike el bla loureor er ngii a Public Works el mei er a chelecha el sils el dirk oltobed e spray, oltobed aike el ralm e mengudel, e kede mo ousbech er sei kid el shredder er kid, little by little, e kede oba sei kid el sel volume, sel klungel a taiar el ngar er a komi Steba el ngii a betok a rekas el omechell er ngii el di oba el mer eou. A ureor a di melemolem e Mister Tellames, ng mla nguu a direction a Director Blan Mrairei, me a Minister MPIC el Obichang, er a President el dmo sel ureor a diak el stop, el di mo kmo el mekedmokl el sei kid el taiar el ngar er a komi Steba. Ak kora di mengedecheduch e Mister Tellames e kuk de sebeched el ngar er ngii a kora question er kau el kirel aika el bla kdung e kmal di ungil. Mesulang e Press Secretary, se er a uchei el ouchais el kmo President a mlo er a meeting er a Pohnpei el obengkel a President er a beluu er a Marshalls me a FSM. Ngera bebil er a ikel tekoi el tir a kirir el mo mesaod el ngar er ngii a bo lekedmekdil el kirel aika el beluu er a Micronesia, especially tia el beluu er a Belau me a FSM me a beluu er a Marshalls. Uaisei, kmal mesulang e Mister Tellames, a moktek er a President, kede medengei el dmong tia el, aika el mlo merek el kmeed el edei el buil, e a ta el buil e a President Remengesau a kmeed el teblo el taem el tobed er a beluu er a Belau el moktek er ngii a di mo melisiich e mo mengesuseu er a rechad me te di, kede di dmak er a ikel rokui el ngii a priority er kid, a priority er kid er a Belau, of course, e ng Pristine Paradise Belau, kobengkel a daob me a beluu, e kid a kausakai el obengkel a FSM me a Marshalls, tia el debed er a beluu er a Belau. Me a mle ngar er a agenda er a President el mong a uleba tekoi er a FAO, sel UN FAO, a Food and Agriculture Organization. El ngii a mla er ngii a meeting er a President er a 2 months ago, el mle offer a betok el assistance FAO, a President a mla er ngii a ongtil el uase le bo er ngii a obis er a FAO er a Belau, mo sebechel kuk mei er a Belau el omes er tia el Micronesia region, ng omes er a tekoi er a invasive species, e a technology er a FAO el melui a daob me a riomel me a dellomel, me a research er tir el sebechir el ngosukid er a invasive species el let's say ng kebeas, a sebechir el ngosukid er ngii er a kmal di mereched el taem. Sei kid a ta er a klou el priority er a President Remengesau el mlo er a Pohnpei el uase me de bo el ta uldesued er tia kid e dongedecheduch er a rechad er a FAO, me le bo lsebeched el kaingeseu er aika kid el tekoi er a invasive species, me a biosecurity, me a dirrek el sel dedu el uaseng port state measures, port state measures a agreement er a delongelel a bebil er a beluu el Belau el di mukl er ngii, el ngii a mo mesa mesisiich el llach aika el diall el ngar er ngii a, el diall er a omenged, ngar er a omenged, diall er a omenged el ngar er a Belau, me a diall er a omenged el ngar er a Marshall, diall er a omenged el ngar er a FSM, el uaseng mo er ngii a strict regulations er tir el ngar er a chei, a kmal klou el belkul part er tia kid el port state measures a uase sel bo lolekerd a ngikel, e ng oltirakl a llechul sei kid el beluu, ngar er ngii a observer er a diall, telkib el smisichii a ureor er a fisheries, el diak el di el dua se ng kora di blerk el llach, el diak de follow er ngii, ng di mo specific el mo er a llechul Belau, e a dirrek el rengulel a President Remengesau a mong e mengedecheduch er a rechad er a FSM, a President er a FSM, a Marshall Islands, me le ratify er a sei kid el port state measures, until uase bo lsebeched, kede kausakai a daob, kausakai ng di ng ua lulechem el sebeched el omes er tia el debed el cherrungel el daob er a Micronesia. A dirrek el kmal bo losaod er ngii a President Remengesau a sel COP23 el ngii a mle kedmokl el sel domekedong er ngii el uaseng Paris Agreement. A Paris Agreement, e Mister Tellames a di mesaod er a climate change me a global warming. Mla mo mekeald a cheltel a beluulechad. E a telbilel a betok el beluu er a beluulechad el Belau a uldimukl er ngii a mo mengesadel a usbeched er a fossil fuels, tia el omeruul gasoline me a oil. E melasem el oba sei kid el cherrengelel Belau, e a telbilel a Belau el kirel tia kid el Paris Agreement el uase kede nguu a usbeched er a fossil fuels el nguu el mer eou by 45%. Kede mo ultuil er a renewable energy el lorurt er a beluad. Ng klou el cost el mo er a government, klou el cheluch a longa er ngii a government, e ng di ng soad el nguu el mei er a 45% by 2025. El diak di el government me a beluu er a Belau bo lsebechel aika el bek el blil me a bek el agencies el mo ultuil er a sei kid el moktek el uase kede nguu a energy use er kid er a fossil fuels el mo 45%, el kmal di mo mengesadel er sel chat el doltobed er ngii el mo er a melidiul. Sei kid el telbilel a Paris Agreement el uase kede melasem a beluulechad el oba a kldelel a cheltel a melidiul el mo below er a 2 degrees Celsius. A se ambitious, se kmal klou el ureor el loruul er ngii a beluulechad, e a Belau a di mo kot e odersii a 45%, a betok el beluu a ngar er a 25%, 20%, 30%. A Belau a ta er a kot el klou a commitment er ngii el kirel sei kid el telbil el uase kede ongengetii a usbeched er a fossil fuels me a chat el doltobed er ngii el mo er a melidiul by 45%. Dirrek el mo ouchais er tir, e dirrek el soad el ouchais er a rechad er a beluu er a Belau el kmo el chelecha el mei el August 7 to 10, e ng mo er ngii sel kot el Palau Energy Summit. El ngii a mo nguu sei kid el telbil er a Paris Agreement, me sei kid el commitment er kid el domekedong er ngii el kmo ng Nationally Determined Contribution, NDC a acronym er ngii. A kede bo lomesodel a dmu el uase kede oba sei kid el usbeched er a cheluch el mo 45%, me a President Remengesau a mla omekedong er a Olbiil er a Kelulau, me aika el rokui el state governments, rokui el state legislatures, me a rokui el agencies, ministries, tokuni a PPUC, el uase me bo dodak el rokui er tia kid el summit, e dodak a strategy er kid, dodak aike el telbiled el kid a mo oeak ngii el mo kirel tia kid el 45% decrease by 2025, bo el ta uldesued er a rokui er a ta er a tekoi, e de identify er sei kid el rael bo dokiu ngii, uase ngker, me ngker, me ngker a mo dmak a omesodel er tiang, let's say NDBP el mla mo meketeket el rak me a rak el provide er sel solar panel program el mo sebechel a obliil el mo loan, e ke reduce er a amount er a loan er kau because e ke solar. Aike kid el tekoi el rokui e Mister Tellames el obengkel a PPUC a mo dmak er tia kid el conference er a August 7 to 8. El mla invite er a rokui el Belau me a bek el state el mei me ng sebeched el mo mes aika kid el rokui el babier, e a cheldecheduch el uase kede mo okiu ker, ngera el ngeso a dousbech, kede kirel ker, e mekerang a de rullii tia el kmal urunguled by 2025 e bla bo el 45% a dengki el dousbech er ngii el diak dolai er ngii er a fossil fuels, a oil me a gasoline, e di dolai er ngii er a renewable energy, let's say solar, wind, me aike el kuk bebil er a beches el olel a energy el diak lolul a cheluch. El ngar er ngii a kerim er sei Mister Tellames e kmal di ungil. Sulang Mister Kazuo, ng kora ke ouchais el kmo ng mo er ngii tia kid el klou el ongdibel el kirel a energy. E kid a medengei el kmo se Belau a diak a expertise er ngii el ua lomdasu e meruul aika kid el beches el teletael er a usbechel a energy. Ng diak a expert er kid el kirel a solar energy me a wind energy. Ngera ikel lomes a government el ngeso me a lechub e ng rael dokiu ngii e ng sebeched el achieve er tia kid el 45% el mo diak dousbech er aika el cheluch el ua gasoline me a diesel e merekong e mo ultuil er aika kid el renewable energy. Sulang Mister Tellames, di omeklatk el kmo a 2015, e a President Remengesau a mle, me a Olbiil er a Kelulau el dirrek a mle pass er a resolution, me a llach, me a executive order el mo mechelii sel Palau Energy Administration. El ngii a mo mengetakl er kid er tia kid el effort er kid el obekid el mo renewable energy. Ng obengkel se kid el partnership el obengkel a PUC, e ng mo sebechir el mo dmak, e mengederoder aika kid el strategy er tir el mo bo lokiu, e kede mo sebeched el mesa tia kid el commitment er kid el mo er a 45% renewable energy. Ng di dirrek el kuchais el kmo tia el conference el dongideb er ngii er a August 7 el mo 10, a betok a international partners er kid el bla de invite er tir el mei, me ng soak el di ouchais el kmo te rua techang, Mister Tellames. Ngar er ngii a Carl Page me a Barbara Page er a Anthropocene Institute. Tirkang a dirrek el se mong el chad el experts er a rolel a renewable energy. Ngar er ngii a Miss Jennifer DeCesaro, el ngar er a, el Senior Program Officer er a IRENA, International Renewable Energy Agency, el climate change, el dirrek el mei me mo olengeseu er a PUC me a se kid el Energy Administration er kid el chad er a Belau. A dirrek el ngar er ngii a rechad er a UN, UNOPS, United Nations Office of Projects and Services. Ngar er ngii a Erica Rosenthal, advisor er a President el from Earth Justice. A dirrek el ngar er ngii a rechad er a Department of Interior el mei el obengked. A tokuni ng soad el mo mention er a ngklel ngka kid el chad el ngklel a Trammell Crow. Ngkang a member sel Republican Green Party er a beluu er a Congress er a beluu er a Merikel. Ta er a kmal el meteet el chad er a beluu er a Merikel, el mle founder er a domekedong er ngii el kmo se ng EarthX. A EarthX a celebrate el chad el sel Earth Day, ng mengideb er a rokui el agencies er a beluu er a Merikel el mo dmak er a Texas, a President a mlong er tia el dirk mlo merek el Earth Day. Mlo sebechel olengit er a Trammell Crow me el mei el ouchais er kid el chad er a Belau el kmo sel lsekum ng implement aika kid el renewable energy strategy er ngii er a Texas. Small communities, a rokui el bas a di solar, a di renewable energy, me a rokui el melai a komi me ng di renewable energy, me a sel ta er a county er ngii er a Texas me ng a transportation el deliver er a mail me ng renewable energy. Aika kid el betok el mekekerei el tekoi el bla leruul a Trammell Crow, el dousbech a ududel, a dolturk er ngii el mei er a Belau, el se kid el kmo ng a 45% el commitment er a beluu er a Belau, me a klungel a Belau el di 20,000 a rechad er ngii, a locha kmal possible, me ng soad el nguu se kid el osengel ngika kid el chad, e ng dirrek el kmal mla offer a assistance el mei er a Belau me a President Remengesau, me kede mengiil er ngii el mei, ng mei er a August 7. El mo sebechel bo part er tia kid el conference, e ua el kora kuk ocholt a uldesuel el omekrael er kid er a uase mekerang a dongedmokl aika kid el tekoi el obengkel a public, private, state, government, me a rechad er a beluu, e ng mereched el mekedmokl, e sebeched el mesang a by year 2025, el lak el 45% a renewable energy sources er a beluu er a Belau, maybe ng locha sebechel bai mo klou er a 45%. Sei kid a kora urungulel tia el meeting, el kmal di mo oderoder a rokui el, aike el moktek er kid el kirel a renewable energy, mo dmak a rokui el chad e mo ta uldesuir, e kid a mo oeak sei kid el dul uaseng road map, el kirel sei kid el 45% renewable energy for Palau by year 2025. Sulang, Mister Kazuo, a kumes er kak dirrek el member er sel National Emergency Committee, e uluuchais el kom ngiluu Belau el mo under a El Niño Watch. I see. Ng ua ngera status er tia kid el El Niño el delebangel er ngii? A beches el tekoi el mla er a NEC, el okiu a Bureau of National Weather Service, a uase a El Niño er chelecha el taem a longuiu er ngii ng mla mo 50%. Mla ngmanget el mereu sel number el kid a expect er a El Niño el mei from 65% el mo 50%. E kede mla mo expect er ngii er a ngar er a September rather than chelecha el August. Me kede ng di melemolem a NEC el oureor el ua dodul uaseng mei tia kid el El Niño, ua el bo lak a ralm, ua el bo er ngii a kemtimt. A meeting er chelechang a ua ng dorir el di lmuut el mesa aike el rokui el NEC a mla muchel el mengedmokl. Ng di douchais el kmo a NEC a mla tebedii a ua el kora sel omekrael er kid er a olkael. Kede di mle learn a lesson er kid er a last el drought, a last el kemtimt, el uase kede telkib el mlo meoud el mesa tiang, me ng telkib el mle hit er kid el hard. A NEC a meketeket el oureor el obengkel a PUC el kmeed el mla mo eru el buil el identify aike kid el three stages. Me chelecha el taem e Mister Tellames e kede dirk ngar er a El Niño Watch. Kede dirk omes er ngii el uaseng mei, me kede mesmechokl er kid, e mereched er kid el kirel. Engdi a klou el belkul a uase kede mla identify aike el next el two stage. A two stage, ng ngar er ngii a drought warning. El ng mla establish a PPUC aike el meter, aike el ng dechor er a bebul tia el ralm, ng ngar er ngii el telkal aike el number er a feet er tia el dam. Me te omes er ngii, menguiu er ngii sel lsekum ng drop el mo 85%, se 23 feet. Me sel bo el 85%, el ua el bla lebereou er a a 3 feet, e ng mla mo kired el issue er a warning. A warning a sebechel el dmu el uase kede omes er ngii me a lak el bo er bab e kede mo er ngii a water hours, me a lechub e ng kede, le ng sebechel el uchul er chelechang e ta el sandei e sel ralm a mo mechudel, me kede menguiu er ngii a PPUC a kmal kldmokl el mo menguiu er sei kid. E a stage 3, sel lsekum ng mla drop el mei er a 65%. Ng mla mei er sei kid el olkael el ududir el uase ng mla mo kired el oureor el mo sebechakl er a extra water resources. Kede ouchais el dmu a PUC a meketeket el longetmokl er a urerel since er a lekot el mo er ngii a tekoi er a uase ng locha mermang a El Niño, me te mla kudmokl aike el rokui el mle viable el dulousbech er a last el dulengiis er a Ngerikiil, aike el kuk external water sources el kid a ulousbech, e mla melemot me aika el dam er kid el mo sebechel a ralm el mo ungil mo soiseb er a chelsel. Dirrek el member NEC el ngar er ngii a Director Brian Melairei el obengkel a PUC a mla mo omes aike kid el kuk mo sebeched el mo ousbech el water sources el uai a Tabecheding er a Ngetbang me a Ngerdrar. Omoach er a Ngerdrar, aike kid a mla start a ureor er ngii el mengetmokl el omes el uase a bo el ua ngera me desiseb er a kemtimt e kede mo ousbech aike kid. Sei kid el stage 3 a kmal ochotii sel lesson learned er a last year el uase ng diak bo demeoud er a ta el sandei, ta el buil. Kede di mereched el oiuii tiang, e mereched el activate er a state of emergency, e a NEC a kldmokl el mla prepare aike kid el assessment er aika el rokui el states, especially aike el assessment er a Ngerikiil me a Ngerimel dam el uase ngerang kede mo ousbech sel bo desiseb er a kemtimt, e ng sel bo el activate er a state of emergency, e ng kldmokl el already tekoi el mla mo er a rokui el tir a olengeseu er kid er a rolel a RO, aike el reverse osmosis desalination, me aike el rokui el bo dousbech el ua aika el mlo merek el El Niño kede ulusbech a betok el ilumel ralm, aike kid a kldmokl el kuk babier el di prepare er kid me sel bo el ked, me a bo el taut a kemtimt, e kede kldmokl me a beluu a selbechakl. E ng ngar er ngii a meeting er a 1:30 er chelechang el obengkel a chairman er kid er a NEC el Vice President Reynold Oilouch, e mo sebeched el kuk otobedii er a simbung a tia kid el kunguiu er ngii er chelechang el komakai el omesodel a preparation er kid el kirel a El Niño. El bla bo de expect er ngii er a September, e dirrek el mla ngmanget el me 50%, ng di because e ng September e kede mo imuul el mo er sel dry season er a beluu er a Belau el donguiu er ngii ng January el mo March, e ng sebechel telkib el mo kemanget a kemtimt el mei. Me aike kid a preparations el NEC a oureor el di make sure e kede kldmokl sel bo el ked me sel bo el taut a kemtimt. Sulang e Mister Tellames. Sulang Press Secretary. Kuluuchais er a mla se ng ngar er ngii sel budget er a 2018 el bla lodureklii a President el mo er a Olbiil er a Kelulau el bo lomes er ngii. E se kirel mo omuchel a klisichel er a October 1 er chelecha el rak er a 2017. Tiang kmal ua ngera klungel budget, e ngera ikel kora ileakl me a lechub e ng tokubets el budget el siliseb er ngii el ua el beches el klou el udoud el siliseb er tia el budget el kuk ngodech er aika el mla mo merek el iosang er a beluu er a Belau. Mister Tellames, kmal mesulang. A di bo kudengelii er a budget a di domkesiu er ngii a last el budget er kid a kmal mle er eou, e ng di mlo balance a budget er kid er a 2017. E tia kid el budget el mla tuobed er chelechang a kmal responsible, e fiscally responsible, e balanced el budget. E ng di kmal olturk el uase mo mui el omesodel, e ak kmal di mo olturk er a Minister Sadang me ng mei e mo mas aika kid el beltok el kuk siliseb er a budget er chelechang, tia kid el budget er a 2018 el ua el kora beches. Dirrek el mo oltuil er ngii a tekoi er a Social Security me a pension, aike dodengei el dmung er a chelsel, e ng di ngak a bo kusaod, ak mo el ouid a tekoi er a tia el station er kid, me ak kmal di mo olturk me di derellii a talk show er a Minister Sadang, ak mo kudmeklii er a di mereched el taem e kede me smodii a budget el mo ungil. Sulang. Mesulang e Mister Kazuo, e se er a bo lemerek a kemtimt el me lmuut er chelechang e ng mle ta el tobed a tekoi el kmo se ng ngar er ngii a ureor er a rechad er a Siabal el me kora omes er a identify ikel bebil er a source er a ralm er a chelsel a Belau el kmo ng lmuut el mo er ngii a kemtimt e aike kid a sebeched el ousbech. Ngera ng mla remuul a government el kirel a kora omesuub el kirel tia kid el kuk di kid e meruul er ngii el kirel a sebekled sel bo er ngii a kansokim a lechub e ng drought. Uaisei, Mister Tellames. a mla er ngii a sei kid el proposal el mo olengit a ngeso er a diak di el chad er a Siabal, me betok a chad el bla submit a obis er kid er a climate change el mle ultuil er sel report er a drought er a last year. E sel drought er a last year, e kede mlo medengei el kmo ngera ikei kid el mle mechut el chido el blo dousbech. A le diak el di el chido er a Ngerikiil, e ng dirrek el mla er ngii a sesei el chido er aika el bek el beluu, mo uldimukl er ngii a Ngcheangel, me a dirrek el mo, kede medengei el kmo a kot el mle meoud el tuobed er a kemtimt a ua beluu er a Ngeaur. Me te, se mle blerk el proposal el mo olturk er a bek el bedengel a chad el okiu a grant el me, e mo mesuub a ikei kid el tekoi er a chido me a extra water sources. Ng di kede medengei el kmo a tekoi el tilobed el mo olengit er a rechad me te me subii, me a udoud el dousbech el uase kede me kudmokl e remuul el mo sebechel el mo oureor a kmal tuu el kakerous el tekoi. Me sei kid a soad el di mo meketeklii el kmo se choi mla er ngii a grant el bla dengai el mo mesuub a ikei kid el kuk blo dechiloit el chido er kid, mla mo sebechel, ikei kid el dolousbech, aike el dolousbech er a last el El Niño el ua di ble desiseb er a El Niño e mo osiik, a mla mei a rechad el smuub el uase ng sebeched el ousbech, me ikei kid a rechad er a PPUC el mengedmokl el kirel, e dirrek el okiu a ikei kid el ongit er a ngeso, ng betok a beluu me a chad el mla, let's say, ngosuir a, one example, a ngosuir a Beliliou me a Ngeaur, a ikei kid el solar pumping me a solar lorurt er tia el bomb er a ralm el oltobed, a ikei a dirrek el mle part er a proposal el uase bo lsebeched el ngar er ngii a existing el water source er tir, me de besterir aika kid el techeroid, diak a compact road, me aika kid a ua el blo el kora dedu el uase ng priority, me kede omes e ng mla mekerokl aika kid el bebil er a ureor, e ng di a PPUC me a NEC a committee a kldmokl el mengedmokl aika kid el existing water sources el kid a ulusbech er a last year, e mla kudmokl el bo dousbech a lsekum ng mermang a kemtimt. Sulang e, Mister Katsuo, ng kora dikea kerik el kirel aika el bla mdu el tekoi me a lsekum ng ngar er ngii a kora ngodech el soam el. Ia kmal mesulang e, Mister Tellames, mesulang er a techall, e di douchais el kmo a se er a July 27 e ng mlo smecher a former minister er kid er a Fritz Koshiba, el ngii a mle Minister er a Resources and Development er a ngar er a 2001 el mo 2008. Me ng di ngka el rubak el ki lmuut el oureor er a obis er a President, e kmal mo miss er ngii, kede kmal di meluluuch el kirel a family er ngii, may he rest in peace. Ng mlo sebechel a President el mo mesa er sel sils er a, mo mesa bedengel er sel sils er a bo lsecher er a morgue, mesa family, e me a bo el mo terrekokl a kemeldiil, e kuk bo dosuub el kirel a kemeldiil el ngka el former minister er kid el mla mo smecher el Fritz Koshiba. May he rest in peace, e a uldesued me a nglunguched a obengkel a family er ngii el rokui. Kmal mesulang e Mister Tellames er a techall er a press conference, e di chelecha el sils, el ngii a August 2nd. E ng kmal tokubets el sils el ta siobi er a Liwen Shiro er a Ngeremlengui Elementary School, Orville Arbedul er a Division of Patrol er a Ministry of Justice, Rivery Delutaoch er a Healthcare Administration, Sherlyn Arurang er a Clinical Service er a Nursing. Kmal happy birthday el mo er tirka kid el ta siobi er tir er chelecha el sils, they deserve a day off. On behalf of President Tommy Remengesau Junior, you have a good day. E please, e dolemolem el mengedmokl er a beluad e Mister Tellames, kede medengei el kmo kid a chad er a Belau a kuk kakerous aika el beluu el meliuekl er kid, kede sekedmokl el chad, tia kid a beluad el kmal beches, ureor el beluu, a ureor el beluu a diak el kirel kuk di government a omekedong er ngii, initiate er ngii, kede me a kekerei el chad me a kuchais el uase kemiu a kuk milengit a ureor el beluu er a ngar er a mong, me mluut el mo er a hang er kemiu, e di do klou el chad doleker a rengalek, e di do continue el mengedmokl er a beluad el Belau, bo el clean, me lak el bo lsiseb aika kid el betok el bek el bedengel a rua rakt er a dengki, le ng di ngerecheled e merekong, ngerecheled er a keblid me er a buai, el kudmeklii a blid me a beluad, e mo omuchel a skuul, ngar er ngii a bebil er a skuul el mla muchel er chelecha el Sunday, me kede kmal di mo kerekikl, klou el traffic er a rael, a rengalek a mo start er a skuul, e kora ousemeriar, me kede di mo kerekikl, diak dolim a rrom a domekall, e we take care of ourselves, e domes er a kuk ungil el ngelel a summer, me a uchelel a skuul. Kmal mesulang e Mister Tellames, me a next el press conference.